Dans un grand champ près de la rivière vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir, sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour, elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si un jour toi aussi tu la vois, ne crie pas, surtout pas. Fais un sourire dans la main et elle t'invitera pour le goûter du matin. Dans un grand champ près de la rivière vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour, elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ près de la rivière vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée,
avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin
pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et de hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop.
Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et des hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et des hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose, et une table en racines toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et des hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait une souris pas ordinaire. Elle n'était ni grise, ni blanche, ni noire, mais toute verte comme l'espoir. Avec sa fourrure couleur de printemps, elle brillait sous le soleil dansant. Elle portait un manteau en feuilles de menthe et une écharpe faite d'herbes fringantes. Le matin, elle buvait son thé dans une coquille bien rangée, avec des biscuits à la noisette et un petit pain à la violette. Les autres souris venaient de loin pour voir ce drôle de petit lutin. Es-tu magique? Demandait un mulot. Elle souriait un peu mais pas trop. Elle avait une maison sous une souche, avec des murs faits de mousse douce, des rideaux cousus en pétales de rose,
et une table en voici toutes choses. Chaque soir sous la clarté lunaire, elle jouait du violon en l'air. Des lucioles formaient son orchestre, et les grenouilles sautaient en maestro. Elle racontait des histoires folles, de chats géants et de carottes qui volent, d'escargots qui vont en bateau, et des hiboux qui tricotent des manteaux. Un jour un chat vint dans le champ, avec de grandes moustaches et des gants. Mais la souris, sans avoir peur, lui offrit un biscuit au beurre. Le chat surpris se mit à rire et dit: tu sais bien m'attendrir, je ne te mangerai pas ce soir. Tu es trop drôle et plein d'espoir. Depuis ce jour elle est célèbre partout, la petite souris au pelage doux. Les animaux viennent chaque semaine écouter ses contes sous les chênes. Et si dans un grand champ, près de la rivière, vivait